Ambuye akhale nanu. Abale ndi alongo, lero ndi lachinayi loyamba pa nyengo ya Advent. Ndikulandireni kuno kuti yankhuleni Ambuye. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu 26 ndime ya 1 mpaka 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Yakobe Matias kuchokera ku St. Benedetta Church, St. Anne Parish mu Archdiocese ya Cape Town mdziko la South Africa. Uthenga wathu uchokera ku Mateyo mutu wa 7 ndime ya 21 mpaka 24, ndipo tidzatsirizira vesi ya 27. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor, Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Tsekulani zipata za mzinda kuti mtundu wotsata malamulo a Mulungu ndi wokhulupirika ulowe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Tsiku limenelo dziko la Yuda anthu adzayimba nyimbo iyi yakuti: tili ndi mzinda wamphamvu, Mulungu amawutchinjiriza ndi zipupa ndi malinga. Tsekulani zipata za mzinda kuti mtundu wotsata malamulo ndi wokhulupirika ulowe. Inu chauta, mumapatsa mtendere weniweni kwa amene ali ndi mtima wokhazikika, chifukwa chokhulupirira inu. Inu anthu, mukhulupirire chauta mpaka muyaya, chifukwa chakuti chauta Mulungu ndiye thanthwe losatha. Iye watsitsa anthu okhala pamalo okwera, wawononga mzinda wamphamvu uja, wagumula zipupa zake, ndipo waugwetsera pansi pafumbi penipeni. Mapazi a anthu akuwupondereza, mapazi a anthu otsika, mapazi a anthu osauka. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Si munthu aliyense womangonditchula kuti Ambuye, Ambuye amene adzalowe mu ufumu wakumwamba ayi, koma adzalowe ndi wochita zimene Atate anga akumwamba amafuna. Munthu aliyense womva mawu angawa nkuwagwiritsa ntchito amafanana ndi munthu wanzeru amene adamanga nyumba yake pa thanthwe. Kudagwa mvula, misinje idadzaza, chimphepo chidadza nkuwomba pa nyumbayo, ndipo idagwa. Kugwa kwake kunali koopsa. Uthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, ine ndikukhulupirira kuti palibe munthu amene anganene kuti ine ndikufuna ndizapite ku Jehena. Ngati machalichi amamangidwa, mizikiti imamangidwa, ndipo ngati machalichi amadzaza, mizikiti imadzaza, ngati anthu amadziwa kupemphera, cholinga chawo china chachikulu nchokuti pochoka pansi pano tikakumane ndi amene anatilenga. Ambuye Yesu lero akupereka ma standards kuti ndikosavuta anthu kubatizidwa,
Kubatizidwa mpingo huu ndi kupatsidwa malamulo a Mulungu ndi awa, malamulo a mpingo ndi awa, patapita kanthawi ndi kuyambanso kuswa malamulo omwewo. Ndipo akunena Ambuye Yesu kuti si onse amene amanditchula amatchula Atate anga Ambuye, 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 amene adzalowe mu ufumu wakumwamba. Si mauso okuti osowa kuti tikhale pansi, straightforward. Si onse ayi, koma ndi ochepa. Ndipo ochepa undi angati ayi sinkhani yathu. Koma kunena kuti yayi ndikoyenera kuti aliyense achitepo kanthu kuti tikafike chifo cholinga chathu ndikafika kumeneko. Ndi akutipatsa zofunikira kuti tikafikeko. Ndi akupereka chitsanzo munthu wina anamanga nyumba yake yabwino ndithu, koma foundation sinali yabwino. Malo amene anamanga usanamange bwino. Ndipo chifukwa cha chimenechi nyumbayi ikakumana ndi mphepo zosiyana-siyana kugwa sinali vuto. Koma nyumba imene mwayimanga pamalo abwino, ndipo mwayika sementi wokwanira, makonkiriti, zitsulo zili mmene zokwanira, ngakhale kubwere mvula yotani singagwe. Mwina lero tikanatha kubwerera mbuyo pang'ono tilitenge pemphero la Atate athu lija. Ufumu wanu udza bwanji ufumu? Tiukhazikitsa bwanji ufumu pa dziko lapansi pano? Ufumu tikaukhazikitsa pansi pano ndikosavuta kuti ufumu umenewu utitengere kwa Atate. Pali zinthu zina zimene zimafunikira. Timaona ifeyo kuti munthu amene anaphunzitsidwa bwino ndi mpingo wake ndikovuta munthu woteroyu kuti azingoti lero ali umu, lero ali umu, lero ali umu. Chifukwa chakuti adamuphunzitsa bwino. Ndipo munthu akudziwa ndipo akukhulupirira kuti chipulumutso changa ndichipeza mu mpingo uwu. Ngakhale ena atamayenda makomo, khomo ndi khomo, akulandirani pa khomopo, mulankhula zimene mwakonzekera, kumapeto kwake akuzani kuti apepani. Ulendo wina mukamabwera musadzazerenso pano. Ife khomo lolowera tili nalo chifukwa cha foundation. Ndimanyadira ndikayamba kuona mmene amissionary atafika kwathu kuno. Sindifuna kupita kuzambiri yawo, koma kuyang'ana mmene iwo amachitira ntchito zawo. Pochoka kwawoko pobwera adakonzekera. Ndipo atafika kwathu kuno amadziwa kuti chilankhulo nchovuta, koma sanadandaula, anadziwa kuti pakupita pa nthawi tikapanga penetrate through, tikadutsa zimene zikakhalanso barrier. Anadziwa kuti kufika pobwera atenge zida zofunikira. Chikristu chimene chidabwera nthawi imeneyo chinadzika mizu. Ndipo anthu amene anabatizidwa nthawi imene asanabatizidwe amayenda process. Akamati ndi catechumenate ya 3 years, inalidi ya 3 years. Sana tamangire kubatiza anthu. Amantenga munthu pang'ono pang'ono. Ndipo pamene munthu jakubatizidwa amati akayang'ana mbuyo ndikuti ndayenda ulendo. Nkumasirira ndizabatizidwa liti. Nkumasirira ndizalandira Eucharistia liti. Nkumasirira ndizamanga ukwati liti. Kuphunzitsa samangotenga wina aliyense. Simungatenge munthu amene anangopanga standard 1 ndikuti kaphunzitse ndi standard 3. Sizingateke. Mumatenga munthu amene ali wodziwa akagwira ntchito yake bwino. Zimamvetsa chisoni lero kuona kuti tayamba kuthamangira chuma. Malo moyang'anira ubwino wa mpingo tikufuna nambala ya anthu. Tikufuna tiauze atsogoleri athu Ambuye kuno kuli ntchito mubwere muzalimbitse ana. Ati now 1233. Zona kuti kufika kumuyang'ana mwanayo. Ubwino ukakhala munthu wankulu nthawi zina umapirira. Ulendo wina amanena kuti umati kuyang'ana kuti uyu sinayenera kuti ndimulimbitse.
koma achokera naye uko bambo mfumu anavomereza onse makolo ake abwera amugulira mpaka chovala choyera avalelero ndiye ine ndinena kuti iwe choka kaime apo timangonena kuti achoncho poti nangati ndizitsutse ndekha chifukwa awo amayimirira ine kumpatsa ulimbiso kuti zipitane ndipo tikatero timasiyira pompo. Lero tikudabwa kuona kuti ana mwana kungopita ku secondary school pobwera kumene kuwasinda chifukwa chani foundation sinaliyo katamira. Makolo amakakamizidwa kucheza ndi anawo popemphera nawo limodzi madzulo aliwonse kumukonzekeretsa mwana kuti adziwe kuti pamoyo wake wonse asazalekane ndi pemphero. Mwana sakadi asanapemphere. Mwana amaphunzitsidwa chizindikiro cha mtanda ndi makolo wake osadikira kuphunzitsidwa kuchalichi. Kuchalichi chiyo chete kuti akapereke zina ndi zina zimene koma ife tikufuna mwanayo chizindikiro cha mtanda akaphunzitsidwa kuchalichi. Ndipo akaphunzitsidwa kungotha myezi iwiri kena akakuza kuti basi bwerani tiyeni mulandire sabenti la ulimbiso ukalistiya ndi umenewo. Ambuye Yesu akunenetsa kuti foundation ya chilichonse ndiyofunikira. Tikafuna kuti dziko lisinthe foundation yathu ndiyotani. Ngati mwanayi anali wakuba ku nyumba kwa mai yake mumpitise ku secondary akaba akakalwa ku company akabaso chifukwa chani chidakhazikika mwa iye. Ngati mwanayi kuchokera kwa makolo wake sangabe mumusire katundu apo sangatenge bwanji si wanga. Foundation ya chilichonse. Ngati mwana muyamba kumulawisa mowa adakaliwa ng'ono nkunena kuti nchikhalidwe chathu ife limene linibota tamulawitsani kuti agone kumpatsa mwana nkumagona ndiye akazati tsopano wafika mpaka mwamudzoza kuti lero ndi wansembe nkumadabwa kuti koma abambo ndiye ndithu kuti foundation sinaliyo kwanira bwino. Ngati dziko lathu likuipa si china zinthu zikulakwika kuyambira mwana adakaliwa ng'ono. Ngati abambo ndi amayi nyumbamo onse ayiwo khalidwe lawo silili lodzama pa Chikhristu musayembekeze kuti ana adzakhala ochita bwino. Mwana wochokera ku banja lokonda kupemphera sitikunena kuti sangathe kusintha inde koma ngakhale asinthe zimaonekabe kuti mwanayi akutengera zaina koma si zimene iye watenga kwa makolo ake. Lero pamene tikukamba za nyumba ndikanakonda kuti tisatenge nyumbayo monga nyumba ndiye tiutenge moyo wathu. Kuti moyo umene Mulungu watipatsa ndi chida chimene amafuna kuti tichiyendetse bwino. Lero mipingo ikufuna manambala anthu. Andisikuti nambala ya anthu yokuti akapulumuke afuna azilandira chachikumi. Anditafika ponena kuti kusala pang'ono kuyamba kugulitsano masakramenti. Kuti malo momuona munthu iti muthandize kuti akule nkhadi yakona pa makobidi. Munayenera kupereka ndalama yakuti ndipo ngati ndalama imene palibe basi sitingathe kuchitira mwina. Munthu nkonena kuti mene tikukhalira ine ndi amunangawa tikadakonda tikadamanga ukwati. Komano zina zimene zikufunikazo taona ni nyumba taona ni pakhomo pano. Mukaona abambowa ndokuti sangagwire ntchito. Iwowa amatere ali ndi matenda awo iwowa. Ine mene mukandiyang'anira kuti iwowa adiye zimandivuta ntchito yake nopo kapo pereke chakuti ndiye tiza kumangira nokwati. Umuntu uli kuti bwanji osaitanisa ndikauza mene zililimu zomangira ukwatizo zilipo. Sikuti ndichita kuonjezera china chilichonse ndi mawu ndikanena ndikupanga declare kuti inuyo ndi man and woman ndi inu Mr. and Mrs. kumakhala ngati sizingatheke chifukwa ndalama palibe. Lero pamene tikumva mawuwa ufumu wa Mulungu tikatenga mawu Atate athu aja kuti ufumu wanu udze ndi udindo wa ife kuyesetsa pa moyo wathu kuti foundation ya Chikhristu
foundation ya chipembedzo chathu iyambire pansi. Ndipo tikachoka pamenepo ndiye tizintenga munthu nkumayenda naye. Thokoza kuti pang'ono ndi pang'ono maganizo amene wakumabwera okuti tintenge mwana kuyambira adakali zaka 7 mpaka akafike ku zaka 14, 15, 16. Ichi ndi chinthu chofunikira ndipo tonse tida kugwirana manja. Tikafuna kuti generation ikubwera izakhale generation yotenga udindo manja mwawo, tiyambire pano kukonza foundation yawo. Sichokhacho ana athu akupita ku skulu, andi ku skulu kumene apita kucha akukakumana ndi zinthu, akukumana ndi aphunzitsi amene salabada za Mulungu. Mphunzitsi ameneyi adzala mbewu yotani kwa mwanayo? Sipo kapo ayi. Tanitenga mwanayi ndikumuyika m'manja mwa anthu ena kuti akupita ku kampani kumene akupita yeko akukumana ndi anthu amene sandziwa Mulungu. Ndiye tikamati ndalama zikubedwa mboma nkubadabwa kuti zabedwa bwanji. Foundation sinali bwino. Tipemphe Mulungu atithandize ngati dziko kuti tizindikire kuti chimene tikuchita mopya chalitsa lero chili ndi zotsatira zake mawa. Mulungu atidalitse tonsefe ngati akhristu, tonsefe ngati anthu amene timapembedza kandi achipembedzo cha Chisilamu. Asilamu akhale oyera mtima, akhristu akhale oyera mtima. Anthu amene sapembedza chipembedzo china chilichonse akhale okhulupirika ku zimene akuchita, kuti pakutero dziko lathu lipite patsogolo. Foundation izabereka zipatso patsogolo. Mwa Yesu Khristu ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.